9 Ekim 2022 16 derece Koç burcunda Dolunay yayınına hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Bu Dolunay öncelikle doğum haritalarımızda bireysel olarak 16 derece Koç burcu, öncesinde 5 derece önce ve 5 derece sonrası da etki alacak. O alanda bir aydınlanma, bir farkındalık yaşayacağız. Tam karşısı terazi olduğu için bu Dolunay'ın etkileri tabii ki en fazla Koç ve terazi aksında yaşanacak. Yine 16 derece ve yakınlarında terazi burçlarında da etkisi yüksek olacağı için o burçlar da etki alıyor. Bu arada tabii ki mutlaka öncelikle yükselen burcumuz bu alandaysa Koç veya terazi birinci derecede etki alacağız. Dünya astrolojisinde, ülkeler astrolojisinde yine çok önemli bir dolunay. Zaten dolunay tam olarak haritanın tepe noktasında 10. evde doğuyor ve Şiron'la kavuşuyor. MC'de Jüpiter var tam 1 derecede. Bu demek oluyor ki Jüpiteryen bir aslında dolunay. Büyüten etkisi çok güçlü bir dolunay. Şiron'da astrolojide yaralı şifacı diye adlandırılan bir astrolojimiz. Fiziksel ve ruhsal yaralanmalarla alakalı. Ama tabii ki yaralandığımız yerden de şifalanmayı da işaret ettiğini unutmamalıyız. Sonuç olarak bir MC'de Jüpiter var. Jüpiter her ne kadar olumsuz şeyleri büyütse de kişisel kanaatim, bugüne kadarki tecrübelerim diyelim, ona dayanarak şunu söylemek istiyorum. Jüpiter'in bulunduğu alanda her zaman bir iyicil etki mutlaka hani eninde sonunda olmuştur. Çünkü Dolunay'ın karşısında 16 derece bir terazi var. Terazi ve Venüs de birleşmiş ve bu tabii ki Koç ve terazi zaten ilişkiler, denge, huzur ve adaletle de alakalı. Demek ki özellikle tabii hem haritalarımızda hem de ülkeler bazında da burada bir denge unsuru, bir adalet, demokrasi, bürokrasi işleyecek daha çok. Bu şu da anlama geliyor arkadaşlar. Bizim hem dünyada hem ülkemizde de yine yönetenler çok önemli. Ülkelerle ilgili hani dünya astrolojisinde zaten 10. ev yönetenler, başta olan liderler, krallar, kraliçeler, idari konumdaki kişiler, devletler, şirketler, büyük şirketlerden bahsediyorum. Ortak işler, ortak projeler, çünkü tam karşısı terazi. Bunların hepsi hayatlarımızda yön bulacak, aslında bazı belirginlikler olacak. Koç burcu önce bir burç. Birinci burç ve başlatmak enerjisi yüksek. Zaten ateş elementi çok yüksek. Tam olarak dolunay haritasında hani Koç'ta başlatma ile ilgili olduğu için oldukça güçlü, enerjik, girişken, sabırsız bir enerji olacak gökyüzünde. Şimdi Şiron'da olunca Koç sağlık astrolojisinde de hani biraz baş bölgemizle de ilgili olduğu için sağlık olarak bunlara birinci olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Baş bölgemizde olan tüm organlarımıza, yine yüze, işte beyine giden kılcal damarlar, bunların hepsi Koç burcuyla temsil edilir. Sağlık olarak bunlar daha önemli olacak. Şunu da söyleyebilirim. Bu anlamda yani bu sağlık sorunları yaşayan arkadaşlar varsa Allah şifa versin. Bunların şifalanması olarak da lütfen değerlendirin. Sadece burada yara alma manasında lütfen düşünmeyin bunu. Bireysel olarak ben böyle olacağını düşünüyorum. Kurumsal ve genel olarak baktığımızda ise o zaman işler biraz değişebilir. Mars yönetiyor. Mars 12. eve yerleştiği için biraz gizlilikle ilgili konular, perde arkası konular, işte biraz siyasi konular, daha çok dünyada da ülkemizde de siyaset, oradaki dengelerin değişmesi, gizlilik, gizli düşmanlıkların da yani astrolojik olarak böyle değerlendirilir. Mars savaş, mücadele gezegeni, 12. eve yerleşmiş. Burada bizim için biraz gizli kapaklı konuların, biraz arkamızdan dönen işleri, bu daha çok ülkeler adına söylüyorum bunu. Ve bir de şunun için söylüyorum aslında, hani önemli insanlar, yönetimde olan kişilerin veya işte herhangi bir firma, bir şirket, bunlar hani Mars ikizlerde olduğu için önemli saldırılar, siber suçlar gibi de düşünebilirsiniz. Mesela burada bankalar da, çünkü Türkiye haritasında arkadaşlar bu dolunay aslında finansal göstergeleri, işte bankaları, ondan sonra borçları, vergi sistemlerini, vergilendirme ile ilgili alanları temsil ediyor. Tam o alanımıza denk geliyor. Dolayısıyla Türkiye açısından burası biraz ekonomik anlamda
farklı bir sistem, yeni bir gelişme, yeni bir yöntem belirleme adına da düşünebilirsiniz ama tekrar Mars'a döndüğümde Mars'ın bu yerleşimi bir düşmanlığı. Hani bu ülkelerin arkasından yapılan düşmanlıklar olarak düşünün. Şimdi burada yöntem Merkür tam 4. evin girişinde. Size en yakın yani komşu ülkeleri düşünün mesela. Taş uzaktan gelmez biliyorsunuz. Size en yakın yerler, en yakın kişiler. Mesela şu anda küçük küçük bir sürü savaş yaşıyoruz. Aslında dünya savaşı dediğimiz aslında var. Şu anda ülkeler arasında yaşanıyor işte. İşte mesela Amerika ile işte Rusya mesela örnek olarak göstereceğim. Bunların aralarında mesela bir anlaşma, onun perde arkasında bize gösterilenin arkasında başka oyunların döndüğü, başka anlaşmaların belki de olduğu söz konusu olabilir arkadaşlar. Hangi ülkeleri yönetiyormuş arkadaşlar? İngiltere, Filistin, Danimarka, Almanya, Japonya, Koç burcunun temsil ettiği ülkeler. Koç burcunun ikinci dekantında 16 derecede ve ikinci dekantında ve burayı Güneş yönetiyor. Demek ki burada Güneş güçlü çünkü Güneş terazide ve yanına Venüs'ü de almış. Tam karşıtlık olduğu için bizim karşımıza gelecek, aynalanacağımız, önümüze çıkacak, yani yaşayacağımız farkındalıklar bireysel anlamda karşımızdaki durum, kişi, konum, pozisyon neyse çok güçlü. Bunu unutmayın. Herhangi bir terslik, bir agresyon mesela burada agresyon var bu arada. Hani bu dolunayın agresyon tarafı var. Burada ilişkilerdeki dengeyi kurmak Mars tarafından biraz sinsilik de var hani işin arkasında. İlişkiler, evlilikler, ortaklıklar adına yapılacak tüm girişimler ortada olacak daha fazla. Plüto var. Plüto tam 7. ev çizgisine yakın yerleşmiş. Plüto güçtür ve güçlü bir değişim, güçlü bir dönüşümdür. Bu aslına bakarsanız dolunay arkadaşlar önemli bir dönüşüm ve değişimi getirecek. Özellikle bu dolunayda gündemimize gelecek konular 2023 yılının ikinci yarısından itibaren gelişecek konuların işaretçisi olarak bence bunu not alın. Kendi haritalarınıza mesela nasıl etkiler alacaksınız ki ateş elementi çok yüksek. Doğum haritalarında ateş elementi yüksek olan arkadaşlar olumlu etkiler alacaksınız muhakkak. Yine hava elementi yüksek, yine hava grupları için olumlu destek veren bir dolunay olacak. Bu arada su grubunda yengeç çok ön planda. Yengeç burcu tabii ki karşısında 20 derece oğlak oluyor. Dolayısıyla oğlaklar da yine etki alıyorlar. Ama en çok 1. derecede etki alacak burçlar tabii ki 16 derece ve yakınlarında. Özellikle Koç burcunun ikinci 10 gününde doğduysanız, Yengeç burcunun ikinci 10 gününde, Terazi burcunun ikinci 10 gününde ve Oğlak burcunun ikinci 10 gününde doğan arkadaşlar mutlaka daha güçlü etkiler alacaklar. Evet, Türkiye'nin, ülkemizin yani ilerletilmiş haritasının tam 8. evin girişinde ve orada bir Şiron var şu anda. Demek ki 8. ev zaten piyasalar, vergiler, borçlar, ülkeler arası borçlanmalar, borçlarla ilgili konular. Zaman zaman hani burada sıkışma durumları söz konusu olabilir. Şiron var, şifalanma söz konusu da olacağını söyleyebilirim. Orada bir yeni kaynak, yeni bir gelir, yeni bir sistem, yeni bir yöntem ortaya çıkacaktır. Bunlar belki vergilerle, işte farklı sistemlerle, vergilenme sistemleriyle ilgili olabilir bu arada. Çünkü dediğim gibi hani Mars yönetiyor ve yönetimde başta olan insanlar. Ve burada şunu da söyleyebiliriz, bazı sağlık sorunları yaşanabilir. Özellikle ülkeleri yöneten siyasi liderlerin ciddi sağlık sorunlarını da getirebilecek bir dolunay. Hatta baştaki insanların değişebileceği ya da onun sinyallerinin alınabileceği bir süreç olarak kabul edebiliriz bunu. Yine Türkiye'nin ilerlemiş haritasında bizim MC'de bir ikizler var. Ve Mars orada ikizler burcunda bir retro yapmaya başlayacak ay sonunda. Ve 2023'ün 13-14 Ocağı'na kadar da sürecek. Ülkemiz adına çok önemli bazı gelişmeler. Her an bir yöntem değişikliği, bir fikir değişikliği, mesela seçimle ilgili bazı planlarda değişiklik gibi durumlar olabilir. Hani ne olur bilmiyorum ama gündemimiz bu olacağını söyleyebilirim.
Tam olarak Dolunay esnasında Ay-Venüs karşıtlığı da var arkadaşlar. Ay-Güneş karşıtlığı beraber Ay-Venüs karşıtlığı da var. Bu da ilişkilerde bazı zararlar görebileceğimizi gösteriyor. Bireysel değil, aslında sosyal ilişkilerimizin tümünde bunu böyle düşünün. Ortaklı işlerde, yeni girişilen veya yenilenmesi gereken durumlarda, sözleşmelerde, evliliklerde, şirket evlilikleri, önemli piyasalara yön veren şirketler olabilir, ülkeler olabilir. Burada bazı zorluklar gerçekten var. Ve onun yanı sıra hani temel açı olarak baktığımızda hani tam olarak kesinleşmiş sadece Venüs'ün karşıtlığı ve Şiron'un kavuşumu var. Şiron yaralı şifacı olduğuna göre ve Mars yönettiğine göre ve Mars Neptün'le bir kare içerisinde olduğu için burada ciddi bir yön kaybı, dengelerin bozulması veya durumların kontrolden çıkması, yanıltılma, gerçekten siber suçlarda ben burada çok dikkat, hani üstüne basa basa söylemek istiyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Tehlikeli durumlar olabilir. Tedbirli olmamız gerekiyor. Düşmanlıklara karşı, kazalara karşı. Özellikle ben bireyselden çok toplumsal olarak ülkeler, siyasi liderler arasında da veya onların arkasından da gelişebilecek düşmanlıklar var. Hani burada kayıpların da yaşanabilme olasılığını söyleyebilirim açıkçası. Onun yanı sıra arkadaşlar yengeç yükseliyor. Evet, aile, maddi manevi güven duyduğumuz alanlar, kişiler yine çok önemli şekilde etkisi altında olacağız. Evet kıymetli dostlarım, şimdi burçlarımıza geçiyoruz. Bakalım burçlarımız bu dolunaydan nasıl etki alıyorlar? Evet, başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen yükselen burcunuza göre takip ediniz kıymetli dostlarım. Çünkü tüm yorumları yükselen burca göre yapıyorum. Ondan sonra güneş, ondan sonra ay burcunuzda dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Koç ve yükselen burcu koç olanlar. Eğer koç burcunun ikinci haftasında doğduysanız, yani ikinci 10 gününde 16 derecede bir yükseleniniz varsa koç burcunda 5 derece önce ve sonrasında düşünün. Onun yanı sıra bu derecede bir güneşe sahip veya bir Venüs de olabilir. Önemli gezegen yerleşimine sahipseniz tabii ki bu sizi direkt ilgilendiren bir dolunay. Hatta sadece bu haftayı, bu 2 haftayı değil, önümüzdeki yılı da bazı ipuçları olarak size şekillendirecek cevaplar barındıran bir dolunay olacak. Birinci evinizde bu hayatınızın her anlamında yeni akımlar oluşturabilir anlamına geliyor arkadaşlar. Gezegeniniz Mars 3. evinizde. Demek ki burayı, yani dolunayla ilgili konular yakın çevrenizle, kardeşlerinizle, kültürel konularda, ticari anlaşmalar, seyahatler, en çok orada mücadele vereceksiniz. Gelişmeler daha ziyade orada olacak. Çünkü bu süreç bu arada dediğim gibi 2023 yılına da sarkacak. Mesela diyelim ki şu an gündeminizde sağlıkla ilgili bir sorun var. Hemen dolunayın akabinde ilişkileriniz gündeme geliyor sevgili koçlar. Dolunayla beraber evli bir koçsanız evliliğinizle ilgili bazı yenilikler, yeni planlamalar gelişebilir. Bekarsanız evliliğe karar verebilirsiniz. Ya da karşınıza evlenmek isteyeceğiniz biri çıkabilir. Böyle biriyle tanışabilirsiniz. Bu arada çok yüksek bir ihtimal. Çünkü Venüs de burada ilişkilerle ilgili önemli gelişmeleri kaydedecek hayatınıza ve belirsiz bir ilişki varsa, şu an bir ilişki var ama hala bir yön belirleyememiş, kararsızlık var içerisinde. Bu hukuki süreçler yaşayan koçlar için de geçerli. Dolunayla birlikte buradaki belirsizlikler daha görünür olacak. Neticelere varacaksınız, öyle söyleyelim. Sevgili koçlar, yakın bir ailenizin, mesela aile bireylerinizin bazı sağlık sorunları olabilir. Efendim, yengeç burcu yükseliyor çünkü yengeç tam aile alanınızı temsil ediyor. Ebeveynleri, yaşadığınız yeri de ilgilendiren belki bir değişim, ciddi bir değişim yaşayabilirsiniz. Yeni kararlar verebilirsiniz. Evinizi de değiştirebilirsiniz. Mesleki anlamda bir yenilik söz konusu olabilir. Bunun akabinde belki bir yurt dışı ya da bir şehir değişikliği gibi durumlar da olasılıklar arasında tabii ki arkadaşlar. Dediğim gibi derece olarak eğer etki alıyorsanız sevgili koçlar.
Boğalar yükselen burcu boğalan arkadaşlar, 12. evinizde bir dolunay. Eğer orada 12. evinizde bir özel yerleşiminiz varsa Ay olur, Venüs olur, Mars olur. Tabii ki ya da belki güneşiniz, bilmiyorum. Çünkü yükseleniniz boğa olur ama güneşiniz koç olur. O da olabilir. Çünkü dediğim ya, yükselenize göre takip ediniz. Şimdi burası önemli etki alacaktır. Dolayısıyla hani Mars yönetiminde bir yer. Fizikselden çok sanki maddiyatla ilgili konuları içerecek. Fikirler, projeler, çalışmalar, iş hayatınız. İş hayatınızda gösterdiğiniz performans. Belki de bir işiniz yok. Yeni iş planları yapıyorsunuz. Bir değişime gitmek istiyorsunuz. Ya da önemli bir şu an seviyedesiniz mesela. Orada bazı kanalları değiştirmek istiyorsunuz gibi de değerlendirebiliriz açıkçası. Bu dolunayla beraber bu belirsizliklerin daha görünür olduğu, yönünüzü daha iyi tayin edeceğiniz ki özellikle sağlık ve iş alanında burası daha güçlü çalışacak. Ve iş dediğimiz zaman tabii ki burada hani Mars'a bakıyoruz, finansal konular, gelir ve giderlerinizin arasındaki değişim, oradaki denge çok önemli olacak. Çok hızlı gelişmeler gösterebilir bu arada burası. Evet, 16 derecelerde yükseleni boğa olan arkadaşlar tabii ki direkt etki almıyorsunuz siz. Birebir etki almıyorsunuz hani fiziksel olarak. Yani sadece hayatınızdaki işlerinizle ilgili. Ama dediğim gibi bir özel bir yerleşim veya Güneş, Venüs, Mars gibi bir yerleşiminiz varsa 16 derece ve yakınlarında Koç burcunda muhakkak tabii ki etki alacaksınız. Biraz sağlığımıza dikkat etmemiz gerekebilir. Ruhsal anlamda şifalar getirebilir. Uzun zamandır yapmaya çalıştığınız bazı şifa çalışmaları işe yarayabilir. Çünkü Şironlu bir dolunay ve Şiron 12. evde evet bazı zararlar getirse de aynı boyutta, hatta belki daha da güçlü farkındalıklar ve şifalanmalar da getirecektir. Bunlar daha çok maddi alanda olacağını da söyleyebilirim. Çünkü yönetici gezegeniniz Venüs dolunay esnasında tam olarak Güneş'le birlikte yükselen boğaların özellikle kariyer, para anlamında destekleyen bir yerleşimde. Bence yükselen burcu boğa olan arkadaşlar önemli maddi konularda gelişmeler gösterebilirsiniz. Mars'ın retroya girmeden önceki hemen halini lütfen değerlendirin. Fırsatları değerlendirin. Mars retro yapmaya başladığında Ekim'in sonunda burada biraz daha dikkatli olmanız gerekecek. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar, dolunay sizin için güzel bir alanda doğuyor. 11. evinizde fazla etki almıyorsunuz dolunaydan ama tabii ki Mars burcunuzda olduğu için, yani dolunayın yönetici gezegeni, oldukça girişken, enerjik, aktif, hızlı bir süreci işaret ediyor sizin için. Başlangıçlar yapmak, harekete geçmek için hiç düşünmeden yapabilirsiniz. Özellikle sosyal ilişkilerinizi sanki daha çok hedef alıyor. İşte oradaki arkadaş grupları olabilir. Sosyal gruplar, etkinlikler, severek yapılan bazı ekip çalışmaları, grup çalışmaları için oldukça faydalı bir yerleşimde. Bu arada yakın çevrenizde olan ilişkilerinizi de bir hayli güçlendirecek bir durumda. Onu da söylemeliyim. Ve şimdi dolunayın oluşturan tabii Güneş ve Venüs de Terazi burcunda. Bu da sizin için önemli olabilir. Eğer ki 16 derecelerde bir yükseleni olan ikizlerseniz kesinlikle aşkla ilgili gelişmeler getirecektir hayatınıza. Çocuklarla ilgili. Onların genel işte mutlulukları, sağlıkları veya konforları olabilir. İlişkide bazı memnuniyetsizlikler veya belirsizlikler varsa burada bazı gelişmeler olabilir. Bazı şeyler daha görünür, daha net olacaktır. Sonuç olarak Venüs'ün güzel etkisini alıyorsunuz. Aile içindeki mesela kadınlar, bunlar eş, kardeş, anne gibi sevdiğiniz hani kan bağı olan ama sevdiğiniz kan bağınız olmayan kadınlar da olabilir. Çocuklarınız, özellikle mesela gebelikle ilgili konular, işte bebek sürprizleri. Yine bu dolunayla beraber ki burada bir süreç yaşanıyorsa mesela bir beklenti de varsa yine bazı belirgin sonuçlar getirecektir. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar sizin için önemli bir dolunay. Siz de çünkü bir öncü burçsunuz. Hayatınızın tam tepe noktasında bir dolunay doğacak ve bu dolunay hayatınızın tüm alanlarında etkili olabilir ki öncelikle kariyer, iş hedefleri, iş pozisyonlarındaki değişiklikler, orada beklentiler, terfiler,
Eğer böyle bir beklentiniz varsa mesela. Çünkü sizin için daha önemli, bir de tam Dolunay haritasında yengeç yükseliyor zaten. Tüm yengeçler için gerçekten önemli olacağını söyleyebilirim. Eviniz, aileniz, yaşadığınız yeri ilgilendiren konular. Biraz daha keyifli aslında. Ailevi konular daha keyifli, daha soft, daha güzel ilerliyor. Çünkü Güneş'in yanında hani Venüs var. Venüs'le beraber biraz daha evde değişiklik, bir yenilik, düzende olabilir, eşyalarda olabilir. Belki de taşınma planı yapacaksınız. Ama kesinlikle eğer yükseleniniz bir yengeçse ve 16 derece ve yakınlarındaysanız kariyer planlarınızda önemli bir yenilik, önemli bir gelişme bekleyebilirsiniz sevgili yengeçler. Zaten hani özellikle dolunaylar siz yengeç burçlarını daha çok etkiler çünkü sizin yönetici gezegeniniz. Dolayısıyla daha hassastır bu anlamda zaten yengeç burçları. Şimdi bu da tam bir de öncü burçta olduğu için gerçekten ciddi ailevi konularda da etki alıyorsunuz. Ortaklı işler veya evliliklerle ilgili bazı yeni gelişmeler, borçlar, mesela oraya ödenmesi gereken paralar, mesela Mars'a bakıyorum. Hani Mars da 12. evde. Bazı ötelenmişlikler, ihmaller varsa ve bu arada biraz arka planda arkanızdan bazı işler de çevriliyor olabilir. Önemli pozisyondaki yengeçler, eğer doğum haritanızı biliyorsanız bakın ya da baktırın güvendiğiniz insanlara, güvendiğiniz astrologlara gerçekten. Çünkü Mars uzun bir süre, yani bu dolunayın yönetici gezegeni bu alanda seyahat edecek. Dolayısıyla burası gerçekten arkanızdan dönen bazı dolapları gösteriyor olabilir. Düşmanlıkları gösteriyor olabilir açıkçası. Ve özellikle ailenizi ilgilendiren konular yakın zamanda da gündeminize düşecek ki aileyle ilgili konular, ev yerleşim yeri olabilir mesela. Onun yanı sıra şu anda mesela kardeşler, yakın çevreyle, ticari konularla bazı sıkıntılar, zorluklar yaşamış eğer bir yengeçseniz, yakın çevrenizde bazı zorluklarınız olduysa eğer, bunlarla ilgili yeni gelişmeler, işte bazılarında düzeltmeler olacak. Çünkü Jüpiter var. Biraz önce yayının en başında söyledim. Hani sonuç olarak ne kadar zor olursa olsun burada bir Jüpiter var. Tam kariyerimizden geçiyor. Bu fırsat verir. Fırsatları büyütür. Aslında göremediklerimizi de görmemizi sağlar. Dolayısıyla çok da paniklemeye aslında gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü hani şu an Jüpiter'i de Mars yönetiyor. Ve Mars ikizlerde olduğu için oldukça zihinsel bir potansiyel verir ve hani düşünerek, işte planlı, ondan sonra biraz daha böyle fiziksel değil de beyin gücüyle, düşünce gücüyle ilgili konuları işaret ediyor. Tavsiyem şu olacak, düşündüklerinize dikkat edin sevgili yengeçler. Düşünceleriniz çok önemli. Düşüncelerinizle hareketler arasında bir senkronizasyon var. Hayata geçebilir. Aklınıza gelen şeyler gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla mesela işinizde yükselen burcu yengeç olan arkadaşlardan bahsediyorum. İşte işinizi alıp işte yurt dışında bir yere veya sosyal platformlarda yapmaya gibi böyle planlar yaparsanız sanki sizin için daha sağlıklı olabilir sevgili yengeçler. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, dolunay size yarıyor. Çünkü ateş grubu bir burçta, 9. evinizde ideallerimiz, hayallerimiz, hedeflerimiz gibi hani bize her zaman umut veren, gelecek vaat eden bir alanda. Eğer 16 derecelerde burada bir güneşe, bir yükselene sahipseniz veya işte yakınlarında 2-3 derece önce veya sonrasında dolunay sizi aslında niyetlerinize diyelim, hayal ettiklerinize kavuşturabilir. Yeni kapılar açabilir. Özellikle hayalinizde mesela bir eğitimle ilgili bir durum varsa, onun yanı sıra bir hukuki süreç varsa veya oradan bir sonuç bekliyorsanız mesela öyle de düşünebilirsiniz. Seyahatler getirebilir size. Uluslararası konuların önünü açabilir açıkçası. Uluslararası konularda bazı gelişmeler sağlayabilirsiniz. Bizim hayal ettiğimiz maddi manevi tüm değerleri işaret ettiği için felsefik açıdan da düşünürsek eğer, gerçekten mesela hayal ettiğiniz bir eğitimi almak, çok arzu ettiğiniz herhangi bir konuda mesela bir yurt dışı seyahati, bir iş bağlantısı yapmayı hayal ediyorsunuz ya da böyle bir çabanız varsa buralarda neticelenmeler getireceğini söyleyebilirim. Yeni girişimler ya da yapılan başvuruların sonuçları olarak da değerlendirebilirsiniz. Sizin için keyifli, güzel. Bu arada
aşk hayatınızı da hızlandıran, hatta renklendiren bir dolunay. Seyahat edeceksiniz. Belki seyahatte birini tanışacaksınız. Yeni bir iş anlaşması mesela veya belki bir aşk başlayacak. Böyle de düşünebilirsiniz. Bence en olumlu etkiyi alan burç sizsiniz sevgili aslanlar. Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, dolunay finansal alanınıza doğuyor. Krediler, borçlar, vergiler olabilir. Bankalarla ilgili konular, finansal konular, yani bir başlangıç varsa, bir maddi konuda bir destek bekliyorsanız, mesela özellikle yükselen burcu Başak olanlar için söylüyorum ve 16 derecelerde bir yakın bir yerleşiminiz varsa, bir mirası beklemek. Maddi konularda bir para ile ilgili konuda bir beklentiniz varsa yine burada bazı gelişmeler olabilir. Ortaklı işlerinizden, eş ilişkilerinden yine maddi konularda bir takım gelişmeler olma ihtimali var. Mesela bir kredi çekebilirsiniz. Mars'a bakıyoruz. Mars tam kariyer evinizden bir Mars geçiyor. Hayatınızda önemli şekilde bazı şeylere yön vermeye, kariyer planlarında önemli bazı yenilikler yapmaya eğer çabalıyorsanız, böyle bir girişiminiz varsa, belki bir yatırım için böyle bir finansal desteğe ihtiyacınız vardır ve bunu sağlayabilirsiniz açıkçası. Onun yanı sıra tabii Mars kariyer evinizde olduğu için hayatınızın tümünde yeni bir değişim, yeni bir düzen de sanki sağlamaya çalışıyorsunuz ve bunun için mücadele ediyorsunuz sevgili Başaklar. Özellikle Mars'ın retro yapmasına yakın günlere doğru bu gibi girişimler, önemli yatırımlar için bence hareket etmeyin. Özellikle 25 Ekim'e kadar burada yapılması gereken önemli konuları bence hayata geçirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlar, önemli bir dolunay 7. evinizde gerçekleşiyor, tam karşıt burcunuzda. Özellikle ilişkileriniz söz konusu. Başlıca yükselen burcu teraziyseniz bu dediklerim çok daha geçerli sevgili arkadaşlar. 7. ev demek evlilikle ilgili konular. Evliyseniz evliliğinizle ilgili konular. Değilseniz ortak bir iş yapma, ortaklı bir iş yapan arkadaş varsa orada yeni dengelerin oluşması, orada bir tamamlanma, bir belirsizliğin sonuç vermesi gibi düşünebilirsiniz. Bekarsanız evlilikle ilgili yeni niyetler, yeni girişimler olabilir. Böyle bir fikre sahip olabilirsiniz. Böyle bir insanla tanışabilirsiniz. Ve buranın yönetici gezegeni tabii ki şu anda Mars İkizler Burcu'nda olduğu için daha çok seyahatler, ticari anlaşmalar olabilir. Gittiğiniz yerde ya da gideceğiniz yerde birileriyle tanışma, yeni işbirlikleri kurma mesela söz konusu olabilir. Burası çok önemli olacak gerçekten. Özellikle böyle bir gelişme bekliyorsanız eğer bu ayın 25'ine kadar, aslında 23'üne kadar Ekim'in, bence hızlıca hareket edin. Mars retrosu başlamadan hemen önce iş gelişmeleri, özel hayatınızdaki gelişmeleri daha sağlıklı olarak yönetebilirsiniz açıkçası. Şu anda Venüs de çünkü burcunuzda ve Venüs'ün de terazide olması aslında güzellik, estetik, maddi konularda bazı destekler alma şansınızı da yükseltiyor. Dolayısıyla önemli, ama şunu da hatırlatmam gerekiyor ki herhangi bir, çünkü Şiron var burada. Mesela problemli bir ilişkide işte altyapısı bozulmuş, belki de yeteri kadar artık sağlam duramayacak ilişkilerde bazı kopmalar da getirebileceğini söylemek zorundayım tabii ki. Ama bazılarımız için de tam tersi şifalanmalar, yeniden yol alma gibi, yeni adımlar atmaya karar verme gibi durumlar da oluşabilir. Bu kişinin tamamıyla doğum haritasının aldığı etkiyle alakalı sevgili teraziler. Akrep ve yükselen burcu akrep olan dostlar, 6. evinizde bir dolunay yaşanacak. Özellikle yükselen burcunuz akrepse daha çok etki alacaksınız bu bahsedeceklerimden. 6. ev sağlıkla ilgili, iş hayatıyla ilgili, iş yaşamıyla ilgili gelişmeleri işaret eder. Tabii ki biraz sağlığınıza da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Onun yanı sıra burayı yöneten gezegen Mars 8. evinizde ve aynı zamanda sizin de yönetici gezegeniniz finansal konularınızı, bankaları, borçları, vergileri, sigortaları, buradan gelişecek konuları, mesela ortaklı işler ya da evlilikler olabilir. İşle bağlantılı, ki daha çok işle ilgili olacağını düşünüyorum. Yeni gelişmeler
getirebilir. Mesela bir tazminat almanız gerekiyor diyelim ki veya bir tazminat ödemeniz gerekiyor. Bununla ilgili konuları da kapsayabilir açıkçası. Yükselen burcunuz 16 derecelerde bir akrepse ve tabii ki Koç burcunda bu 6. evinizde bir yerleşiminiz varsa, işte Venüs, Ay vesaire başka gezegenleriniz olabilir. Tabii daha güçlü etki alırsınız ve oradaki bulunan gezegenin doğasında da konular olacaktır bunlar. Mesela bir Venüs olursa diyelim ki parayla, işle alakalı olacaktır gibi düşünebilirsiniz. Bu arada Satürn de olabilir mesela. Satürn'ünüz var diyelim ki orada. Satürn'ünüzün üzerinde bir dolunay. Bu hem mesleki anlamda önemli bazı gelişmeleri tetikleyebilir. Bazı şifalanmalar olabilir. Mesela sağlık sorunu diyelim ki var. Bir tedavi sürecindesiniz. Burada bazı gelişmeler olabilir. Bir çare arıyorsanız mesela bir gelişmekte olan bir konuda yeni bir sağlık tedavi yöntemi diyelim mevcut olabilir. Sağlıkta şifalanma olarak da değerlendirebiliriz burayı ama dediğim gibi daha çok ben finansal alanlarda sanki olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Doğum haritanızın tabii ki aldığı etkiye göre değişiyor. Buranın özellikle çalışacağı yer dediğim gibi finansal konular olacaktır. Ameliyatlar da olabilir aslında. Hani Mars yönetici gezegeniniz eğer mesela kurtulmak istediğiniz bir derdinizden arınabilirsiniz. Bir tedavinizi hızlandırabilirsiniz. Mesela bir sağlıkla ilgili bir konu için bir bütçe ayırabilirsiniz. Böyle de düşünebiliriz. Yani birçok alternatif var burada. Hem Dolunay'ın hem de sizin yönetici gezegeniniz Mars aynı olduğu için bu gerçekten burada önemli ölçüde etkili olabilir. Şimdi buradan bir Jüpiter geçtiği için, hani Jüpiter de 6. evinizde olduğu için ben bir şifalanma olacağını söyleyebilirim. Bir iş bulma, yeni bir iş fırsatı, yeni bir iş kapısı, kazanç kapısı olarak da değerlendirebilirsiniz. Evcil hayvanları ile ilgili sorunları olanlar, onların sağlık sorunu veya vesaire gibi bu alanı da kapsadığı için yalnız dikkat edilmesi gereken şu burada. Yönetici gezegeniniz Neptün'e bir karesi var. Bilhassa finansal piyasalarla ilgilenen bir akrepseniz, çünkü Neptün orada yanıltıcıdır. Önemli büyük yatırımlar, girişimler için tam bu zamanı tavsiye etmiyorum. Dikkat dağınıklığı verebilir, yanıltıcı sonuçlar getirebilir. Neptün olduğu için orada söylüyorum ama şu anlamda çok iyidir. Güçlü bir sezgi, güçlü bir yaratıcılık, yeni kaynaklar bulma adına güzel sanatsal anlamda, zihinsel ve sanatsal anlamda güzel çalışacaktır. Maddi anlamda dikkatli olunması gerektiğini üstüne basa basa size tekrar etmek istiyorum. Dediğim gibi para piyasaları ile ilgileniyorsanız eğer. Yay ve yükselen burcu yay olanlar, evet, ateş grupları için güzel bir dolunay ve aslında en güzel etkiyi de sevgili yükselen yaylar sizler alıyorsunuz. 5. evinizde bir dolunay, bu genellikle sürpriz getirir, heyecan getirir, sevinçli haberler getirir. İlişkiler, çocuklar, sanatsal konular, kazançlarla ilgili güzel gelişmeler de verebilir. Sosyal çevreyle olan bağlarınızı güçlendirecektir. Evlilik, ortaklıkla ilgili konular burada çok çok daha ön plana çıkabilir. Özellikle bir evliliğe karar verebilirsiniz. Yükselen burcu yay olanlar 16 derecelerde o derecelere yakın bir yükseleni olan yaysanız yüksek ihtimalle bir mesela flörtü, bir ilişkiyi evlilikle taçlandırma kararı alma ihtimaliniz var. Onun yanı sıra bebekler, çocuk haberleri, yani doğum sürprizleri diyelim yine burada ön planda olacak. Bebek bekleyen, çaba gösteren, belki bir tedavi süreci geçiren bir yay için yine burası olumlu. Finansal konularda para piyasaları ile ilgilenen yay burçları tabii ki burada ortaklı projelere girebilir. Finansal konularda borç, bankaları ilgilendiren alanlarda bir yatırım yapmak üzere bir girişim de söz konusu olacaktır. Ya da bir ödeme söz konusu olabilir. Eğer yükselen burcunuz yaysa bu söylediklerim %99 çalışacaktır haritanızda sevgili yaylar. Doğum haritanıza bakınız lütfen. Sizin için önemli fırsatlar getirebilir. Fakat bu fırsatları bu ayın 24'üne kadar, 23'üne kadar hatta bence kullanın, değerlendirin. Mars retrosu başlamadan bu konularda ilerleme kaydedebilirsiniz. Tabii burada bir Şiron olduğu için bence bir şifalanma, bir çözülme
söz konusu olacaktır. Sevgili yaylar, sizler için gerçekten keyifli, hatta sizi seyahate bile götürme ihtimalinin olduğu bir dolunay yaşayacaksınız. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan kıymetli dostlar, önemli bir dolunay. Öncü burç olduğunuz için özellikle taşındıran, ev aldıran, ev sattıran, arsa, toprak, gayrimenkullerle ilgili konularda önemli hızlı gelişmeler getiren bir dolunay size. Eviniz, yerleştiğiniz yer, aileniz, kökleriniz ve onların aslında iş ortamları da olabilir bu arada. Yani hani çalışma koşulları, aileyle yapılan ortak işler, planlar, burada gelişmeler hızlıca burada ilerleyeceğini söyleyebilirim. Ebeveynlerinizi ilgilendiren anne, baba, onların sağlıkları, onların genel durumları, rutin kontrolleri de olabilir bu arada, ama ufak tefek de olsa böyle bazı ameliyatlar sanki söz konusu olabilir. Ama burada bir şifalanma olma olasılığı çok yüksek. Yani zaten bir ameliyat varsa bir şifa vardır. Sonuç olarak bir doktorların müdahalesi gerekiyorsa demek ki iyileşmek üzere bir ihtiyaç olacak. Onun yanı sıra sevgili oğlaklar, tabii 4. ev tam karşısı iş hayatınızı da ilgilendirebilir. Mesleki anlamda bir gelişme olabilir. Mesela bir iş yeri açmaya karar verebilirsiniz. Olabilir, böyle bir mekana sahip olmak isteyebilirsiniz. Bir kadının bir dişi figürün ortaklığıyla olabilir. Ki evliliğinizle ilgili de olabilir eğer evliyseniz, ama değilseniz bence bir ortak projeyle yeni bir iş yeri açma, yeni bir iş yeri kurma adına da yeni gelişmeler olma ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Yükselen burcunuz özellikle 16 derecelerde Oğlaksa haritalarınıza bakınız. Tabii ki burada doğum tarihi, işte haritadaki element yoğunluğu vesaire muhakkak önemli, ama en fazla görüntü burada çünkü dönüyor. Sevgili oğlaklar, para kazanmak için, gelirlerinizi arttırmak için ciddi bir mücadele içindesiniz. Ve bu mücadeleyi de aslında belki de bir ortak projeyle taçlandıracaksınız. Belki de evlilik yoluyla olacak. Bu da bir ihtimal tabii ki. Ama her halükarda dediğim gibi günlük rutinleriniz çok hızlı. Sağlıkla ilgili konular oldukça enerjik, spor aktiviteleri vesaire. Oldukça kendinize de çok özen göstermeye çalıştığınız bir süreç olduğu için bence hem ailenizin, belki de aileyle kurulacak bir şirket olarak bile değerlendirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Kovalar ve yükselen burcu kova olan dostlar. Evet, nihayet daha rahat bir sürece giriyorsunuz. Dolunay 3. evinizde. Dolayısıyla 3. ev dolunayları genellikle bir kısıtlanmış ya da engellenmiş bir konuyu hızlandırır. Şimdi burcunuzda bir Satürn var. Dolunay 3. evinizde olduğu için genellikle işte girişmek, başlamak anlamında aslında orada güçlüsünüz. Sonuç olarak kova bir yenilik, bir orijinallik söz konusu burada. Burada yeni girişilmiş bazı konular, yeni adım atılmış, konuşulmuş konularda bir ilerleme olacak. Seyahate çıkaracak sizi. Bir eğitimle ilgili konu olma olasılığı yüksek. Çocukları, aşk hayatını, finansal konuları ilgilendiren alanda da olacağını söyleyebilirim. Şöyle de düşünebilirsiniz. Çocuğunuzun bir eğitimle ilgili başka bir ülkeye seyahati, dijital konular, araçlar, yazılı sözlü haberler, ondan sonra sosyal medya özellikle burada öne çıkıyor. Bilgi, iletişim ve girişkenlikle ilgili ve çok hızlı ilerleyeceği için bu alanlar çok güçlü. Onun yanı sıra yakın çevrenizde olan bağlarınız, ki bunlar belki kardeşler olabilir, ani bir yenilik de söz konusu olabilir burada. Mesela şöyle de diyebiliriz, 5. evinizden geçen çünkü bir Mars var. Maddi anlamda bir destek bekliyorsunuz. Mesela kimden gelir? Çocuğunuzdan gelebilir. Kimden gelebilir? Finansal anlamda bir yerden bir para kazanç sağlayabilirsiniz. Ufak tefek de olsa böyle küçük sağlık sorunları olabilir. Sizin olmasa da işte yakın çevrenizden birilerinin olabilir mesela. İşte aile bireylerinden bazı kişilerin. Onların tedavi süreçleri olma ihtimali var, ama daha çok yüzde olarak düşündüğümde sanki günlük rutinlerle beraber yakın çevre ilişkileri ve iş hayatında önemli gelişmeler getireceğini söyleyebilirim. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar, para evinizde bir dolunay.
Dolayısıyla gelir, kazançlar, gider gelir dengesinde önemli bir yenilik söz konusu. Yükselen burcunuz eğer bir balıksa 16 derecelerde özellikle ve mesela ikinci evinizde bir Jüpiter geçiyor. Maddi anlamda kazanç sağlayacaktır bu. Efendim orada bir özel yerleşiminiz varsa bazı beklediğiniz paralara kavuşma şansı verebilir. Mesela bir malın satışı, bir gayrimenkulün satışı, bir evle ilgili gelişme söz konusu. Bir toprak olabilir. Veya aileye ait bir mesela mirastan pay alma. Bu aile de olabilir bu arada. Eşiniz, partneriniz veya sevdiğiniz insanlarla da ilgili olma olasılığı. Burada bir anlaşma, bir gelişme varsa bu anlamda 23 Ekim'e kadar bence tamamlamaya çalışın. Mars retrosu çünkü uzun bir süre ve sizin için çok önemli bir alanda olacak. Hani yükselen balıklar için özellikle tabii ki. Yine güneşi balık olanlar için de tabii geçerli. Mars'ın retro yaptığı dönemlerde bu gibi önemli parasal mevzularla özellikle girişimler yapmak, yatırımlar, kazançlar, başvurular çok da tavsiye etmediğimiz bir şey olduğu için hani Mars retrosu uzun sürecek. Daha ocağın 13'üne kadar. Dolayısıyla bu süreç önemli olacaktır. Sevgili balıklar, dolunayın bu getirisinden inşallah olumlu şekilde bence kazanç sağlayacaksınız. Çünkü işinizden ve kariyer alanınızdan da destek alan bir alan olduğu için. Evet sevgili arkadaşlar, hepimize hayırlı gelsin. İnşallah güzel, sağlıklı gelsin. Ama şunu unutmayalım, dolunaylar bir farkındalık, bir görünürlük sağlar ve bu dolunay eğer burada gelişecekse bir konu kesinlikle burada kalmayacak. 2023'ün ikinci yarısından itibaren bu dolunayın çok hızlı devamlarını yaşayacağımızı söylemeliyim arkadaşlar. Hani olumsuz olarak düşünmeyin. Bence her şeyde bir hayır var. Şiron şifa getirsin. Nerede yaramız varsa, nerede şifalanmamız gerekiyorsa, neye ihtiyacımız varsa inşallah su gibi aksın, şifalar, bolluk, bereketlik getirsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.